Potu folofola. Kuo tō mai ki he fai meʻa malanga ʻaho ko eni. Hā ia ʻi he tohi Kosipeli ʻa Luke, vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 10. Luke vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea ʻi heʻene aʻu ki Selikō, naʻa ne ʻalu atu ki he loto kolo. Pea tā naʻe ʻi ai ha tangata naʻe hingoa ko Sākeasi. Pea ko e tokotaha ko ia ko e pōpilikane lahi. Pea ko e tokotaha ko ia naʻe koloaʻia. Pea naʻa ne feinga ke mamata kia Sīsū, pe ko hai nai ia. Ka naʻe ʻikai te ne lava koeʻuhi ko e fuʻu kakai, he naʻe pukupuku. Pea naʻa ne takimuʻa ia ʻo kaka ʻi ha fuʻu sukamino, koeʻuhi ke ne mamata kiate ia. He naʻe hū ʻene fononga ki he feituʻu ko ia. Pea aʻu ʻa Sīsū ki he potu, naʻa ne meʻa hake ʻo ne pehē kiate ia, ʻE Sākeasi, fai vave, pea ʻalu hifo, he kuo pau ke u ʻapitanga ʻi ho fale he ʻaho ni. Pea ne fai vave ʻo ʻalu hifo ʻo ne tali fiefia ia. Pea lava kotoa pē ʻa e kakai heʻenau mamata ki ai, heʻenau pehē, ʻA, kuo ne ʻalu ke nofo mo e fuʻu angahala. Pea tuʻu ʻa Sākeasi ʻo ne pehē ki he ʻEiki, ʻEiki, ko eni te u ʻoatu ni hono vaeua ʻo ʻeku ngaʻotoʻota ki he masiva. Pea kapau kuo maʻu ha meʻa ʻi he lohiakiʻi ha taha, te u toe totongi ni ʻo liunga fā. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Ko e ʻaho ni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ki he fale ni, kaeʻumaʻā ko e hako foki ia ʻo ʻEpalahame. He naʻe haʻu ʻa e Fanautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kaveinga, ko e ʻofa taʻemalau. Ko e ʻofa taʻemalau. ʻI he ʻaho 6 Siulai 1962, ko e ʻaho fakalongataʻa ki siʻi ngaahi fāmili Tonga ʻo kinautolu naʻe folau he vaka Tuaikaepau. Ko e ʻaho ia naʻe hake ai e vaka ni he hakau Nineva. Naʻe feʻunga leva e māhina ʻe tolu siʻenau paea he hakau Nineva. Ko ia naʻa nau fakakaukau ke nau faʻu ha vaka fokotuʻu ke fai ha feinga ki Fisi. Pea nau toki mavahe he ʻaho 6 ʻo ʻOkatopa, ʻo nau toki tūʻuta he fanga ko Kadavu he ʻaho 14. Ko Tēvita Fifita, ko e kapiteni ia, Sio Sateki ko hono foha ia, pea mo Uaisele, ko kinautolu naʻa nau fai e feinga. Meʻapango naʻe ngoto ʻa e Maloelele. Ko e hingoa e kiʻi vaka fokotuʻu naʻa nau faʻu ke fai ai e feinga. Pea pau ke nau kakau ki ʻuta, koeʻuhi he naʻe ngoto e vaka. Teʻeki aʻu ʻa ʻenau feinga. Ko e kakau ʻa siʻi tangata, hali foʻi ʻa e vaivai foʻu. Ka ko honau loto pē naʻe kei makalongo. Ne fakatokangaʻi ʻe Tēvita Fifita ʻa hono foha ko Sio Sateki kuo vaivai foʻu he kakau. Pea ne foki ke kaufakiʻi mai ʻa hono foha. Siasi ʻo e ʻEiki, naʻe fai ʻe he foha ni ʻa e feilaulau mo e lea mālie lahi ki heʻene tamai. Tukuange au ke u mate heni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga. Tukuange au ke u mate heni, ka u feinga ki ʻuta. Koeʻuhi ko siʻi tokotaha ʻoku toe ʻi Nineva. Kāinga fanongo, ko hai ha tamai te ne lava? Kapau ʻoku ke tamai ʻi he Saione ko eni, fakakaukau kapau ʻe lea pehē ʻa hotau foha. Ko hai ha tamai te ne lava ke tukuange hono foha ke pekia, koeʻuhi ko e mahuʻinga, mahuʻinga ange ha moʻui ha kakai kehe? Ko e ʻofa taʻemalau pē. Ko e ʻofa taʻemalau pē. Naʻe hoko e fanga loka tavu ko e faʻitoka ʻo Siosatepe. Kae aʻu ʻa Tēvita mo Uēsile ʻo siʻi tokoniʻi mo fakahaofi ʻa e toenga ʻi Nineva. Ko Luke foki, ko e toketā sino Senitaile. Pea naʻa ne mahuʻingaʻia makehe ʻa e mana ʻo Sīsū mo e foʻi tō mahaki, ko e ʻuhinga ke ne ʻanalaiso, he ko e toketā sino ia. Pea aʻu pē ki he ngaahi talanoa ʻoku ʻi he lēkooti ʻa e ngaahi Kosipeli, tautautefito ki he kau Senitaile ʻo hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko Luke pē taha ʻoku ne hiki e ngaahi fā ʻi Kosipeli. Ka ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ʻelemēniti mātuʻaki mahuʻinga lahi ke tau ako mei ai. Kae tautautefito ki he misiona faka-Mīsaia ʻa Sīsū. Pea tō ai e fofonga mei he fofonga ʻo Sīsū hotau veesi malanga ʻi he ʻaho ni. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ko e ʻaho ni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ki he fale ni. Kaeʻumaʻā ko e hako foki ia ʻo ʻEpalahame. He naʻe haʻu e Fanautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Ko e ʻuhinga ʻo e hingoa Sakeasi, ko e loto maʻa pea angatonu. Ne ʻasi tuʻo taha pē tangata ni he Tohi Tapu ʻia Luke vahe 19, ʻa ia ko ʻetau veesi malanga ʻi he efiafi ko eni. Ko e tangata naʻe fehiʻanekinaʻi ʻe he kakai, koeʻuhi ko ʻene tānaki tukuhau. Ko e tangata foki naʻe tuʻumālie, koeʻuhi ko e puipuituʻa ʻo ʻene ngāue. Ka ʻoku makehe ʻa hono lēkooti ʻo Luke ʻa e hingoa ʻo Sīsū he veesi 5, hā he lēsoni naʻe lau ʻa e tangata ni. Ki ha tangata angahala mo fiemoʻui. Ko e taimi ʻoku ui hingoa ia ʻe ha taha, ko e fuʻu meʻa lahi. Pea ʻāsili hono fehiʻanekinaʻi ʻe he kakai. Ko e taimi pē ʻoku ui hingoa mai ha taha, ʻoku te ongoʻi, pe ʻoku ne ongoʻi ʻa e makehe hono ʻofaʻi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga vāofi, intimacy, makehe taimi ʻoku ui ai hoto hingoa. Kehe ia mei he ui ha taha faʻahinga lea pē, hangē ko eni, Siana, matāpule. Ko e taimi ʻoku ui ai hoto hingoa, very personal, ʻoku makehe ia. ʻOku te ongoʻi ʻa e acceptance, ʻa e ʻofa moʻoni. Ko e meʻa ia naʻa te fakaʻamu ke lea pehē mai ha taha. Ko Selikō ʻi he kuonga ʻo Sīsū, ko e kolo manakoa. Pea maʻunga ki ai e kau Mēsianiti mo e kau koloaʻia. Naʻe leaʻaki hono paame mo hono ngaahi ngoue lose. ʻO ne tohoakiʻi ʻa e tokanga ʻa e kakai moʻumoʻua. Mālie e talanoa ʻo e ʻaho ni. Fou mai e fononga ʻa Sīsū ʻi Selikō, ko e hū ki Selusalema. ʻIloʻi ʻe Sakeasi, ʻo ne lele ʻa e kaka fuʻu sukamino he veʻehala, ke lava ke fetaulaki pea mo Sīsū. Fatongia ʻa Sīsū, pea taufetuʻu ʻene fononga, kae ui hifo e tangata ni ʻo na keinanga ʻi hono ʻapi. ʻI ai e meʻa mahuʻinga ʻe tolu he talanoa ni. Sīsū, ʻoku ou fiemaʻu koe Sīsū. Ko hono ua, naʻe fakahaaʻi ʻe Sakeasi kia Sīsū ʻa e moʻoni ʻo e liliu ʻi heʻene moʻui. Naʻa ne tufa e vaeua ʻa ʻene koloa ki he masiva. Pea ne totongi huhuʻi ki ha taha naʻa ne moʻua ʻo liuliua. Ko e fakahaaʻi ʻo e fua ʻo e recover he moʻui. Ko e sīpinga ʻoku tā ʻe Sakeasi. Ka ai ha taha ʻoku fefitauaki mo Sīsū, kuo pau ke ʻi ai e liliu fakaofo ʻe fisikituʻa ʻi he moʻui. Hono tolu, ko Sīsū naʻe ʻikai fakalaka ia mei ha angahala ʻoku ne fiemaʻu, ʻoku ne fiemaʻu ia. Ne mei fakapikoʻia Sīsū ia ke toe tatali ʻene fononga, he ʻoku ʻi ai ʻa ʻene ʻasenita ʻaʻana ke fakakakato Selusalema. ʻOku mahuʻinga lahi kia Sīsū ha taha angahala ʻoku loto ke fakatomala. ʻE taʻofi ʻene meʻa kotoa, kae tatali mai kiate koe. He ʻoku ke mahuʻinga taha ʻi ha toe meʻa kiate ia. Ko e kiʻi talanoa fakalotolahi eni. ʻOku ʻikai fakamālohiʻi ʻe he ʻOtua ʻetau fakatomala. Ka ko e meʻa fakamamahi, ko e mate ʻa e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke nau fakatomala mei heʻenau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ʻaupito tōmui ʻa Sīsū ia ki ha fiemaʻu moʻui ʻa ha taha angahala. Te tau fai hotau loto ʻo aʻu ke tau potu taha mo e fulikivanu ʻo e angahala. Ka ʻoku kei tōmui pē ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Hangē ʻoku toe hifo e ʻOtua ia, fakakolekole kitautolu ke tau toe foki ange. ʻE tuʻu ʻene fononga ʻo tatali mai. He ʻaho ko eni ʻoku ʻalu ai hotau leʻo, ko hotau tapa he huafa ʻo Sihova. ʻOku mātuʻaki hā ngingila ʻi he talanoa ni ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. ʻOku teʻeki pē ke tōmui ke ta fai e laka naʻe fai ʻe Sakeasi. Teʻeki ʻaupito ke tōmui. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Kuo pau ke tuʻu ʻene fononga ʻo tatali mai. ʻE ʻikai ʻaupito lahi hoʻo angahala, he ʻofa taʻemalau ʻa e ʻOtua. Ko e angahala kotoa pē ʻe leʻo ki he fakamolemole mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Ko e tumutumu ia ʻo e talanoa ni. Ko e fakapapauʻi mai ʻe Sīsū kuo maʻu hotau fakamoʻui kakato. Tefito ʻi he tui mo e fakatomala ʻa Sakeasi. ʻOku ʻikai ha toe fakaʻilonga ko Sīsū ʻoku ne foaki ʻa e fakamoʻui kakato ki he tangata. ʻO kapau ʻoku tau fakatomala ʻo tui pīkitai kia Sīsū. Ko e ʻaho kuo tukulolo kakato ai e angahala kia Sīsū, pea ʻoku ne aʻusia e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e tangata faʻu hiva ko Sālesi Uesilē, naʻe tuʻu hono ʻapi ʻi ha veʻe vaitafe. Ko e ʻaho kotoa pē naʻa ne fakatokangaʻi ha ngaahi sāliote ʻoku nau fetuku mai ai ha ngaahi toetoenga ukamea mo e ʻuli lahi mei he hakaʻanga ukamea ʻo huaʻi ʻi he veʻe vaitafe ko eni. ʻE ʻikai pē ha taimi ia ʻe puʻua pe toka ʻi ʻolunga e toetoenga ukamea mo e kinohaʻa koeʻuhi ko e loloto e vaitafe. Naʻa ne fakakaukau ai ki he loloto ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, neongo e fokotuʻutuʻu mo hono ʻuli. ʻE kei melemo kotoa pē ki he ʻōseni ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻa ne fatu ai hono ʻiloa ko e 114, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ʻo e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Ko e talanoa ʻa Sakeasi mei muʻa ki mui. Ko e tangata naʻe fie sio kia Sīsū. Pea ʻoku kei kehe pē ia he faʻahinga founga ʻoku tau fai ke tau lava ai ke tau sio kia Sīsū. ʻI ai e kakai ʻoku nau faifekau, ko e kaka ia ke sio kia Sīsū. Ko e tokolahi, ko ʻenau hoko ko e tangata malanga, ko e kaka ia ke sio kia Sīsū. Pehē ʻe he tokolahi, ko ʻenau ʻofa ki ha taha, ko e kaka ia ke fie sio kia Sīsū. Kia Sakeasi, ko e fakatātā e hala ʻi he kosipeli. Kae kaka ke fie sio kia Sīsū. Tali ʻo ke fakamoʻui. Ka ko e fakatātā ia e hala ke sio kia Sīsū, ko e kaka. Ko e fakakaukau ia e fie sio kia Sīsū. Ko e tangata ʻoku fakaava hono loto fale ke hū atu e fakamoʻui ki ai. Ko e fakamoʻui ʻoku ʻikai ke ne fakamālohiʻi ia ha taha. Ka ʻoku ne tuku faingamālie ke tau fili. Ko e ʻaho pē ʻoku tau fiemaʻu ai e moʻui, ko e ʻaho pē ko ia ʻoku hū mai ai e fakamoʻui ki ho loto fale. ʻAho pē tau fie sio kia Sīsū, ko e ʻaho ia ʻoku tau ʻinasi ai heʻene ʻofa. ʻOku ʻi ai haʻo ʻilo ki he tangata ʻoku tautau ʻi he kolosi? ʻI he ngaahi meʻa pē ʻoku ou laveʻi, ko ʻene matenga ko hoʻo fetongi. Fakatātā e hala ʻi he kosipeli, ko e tali ko ia ʻo e fakamoʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni.